ntau tiag tiag. Yog tau tiag tiag tes zaum ntawm tus nkoj na yog na. Cov aub no ces yeej coj coj dua ces caij nkoj xwb ces caij caij nkoj coj plaws li. Yuav pais lawm pob ces los ua hav, rov qab nce puv tsev zaum ob na. Laij ua si, rov qab tuaj mus Phuv Xev zaum ob lawm xyoo no. Yog tim no ib nra hnyav tiag tiag. No ces coj tib co yawg tas luaj thiab tab ham tau txhij vog no xwb na npaj no. Kuv twb hais lawm thiab ces tsis paub, yog es kav liam. Tib co yawg thab ham uas kaus niam dam tas nkaus xwb cov no. Ntev nce nkoj ces li ko tiag. Xab las. Poob nkoj. Pem tiag tiag, nce phab no pw saud. Muaj yog no ces li tso li qab li xwb. Yog no yuav tsaus npog. Kav tsij pais mam tuaj. Nce no pw saud. Hmo no tsuav txog. Sab tiag tiag. No ces sab tiag tiag li, tuaj hauv no tuaj. Tus tuaj ntxiag xwb no tas tas kiag. Roob no siab sim neej kiag. Tuaj puag nram no tuaj. Tsis tau txog chaw li, tsaus ntuj puas txog. Tuaj tos kauv ntawm no na. Cov coj aub ces coj aub rau puag pem roob no lawm, yog hluas coj aub rau pem roob no ces hnub no tsa puas laib kauv. Tuaj zaum ntawm no tos kauv na. No tib co hav ncaim toj thiab tib co hav txiv yeem xwb, tab sis muaj kauv tas siab nrho, muaj kauv muaj tsaug muaj npua teb. Ces seb ntsis yog hluas tsa puas laib li cas. Sab tim no ces, sab tim hav zoov tim no ces noog roov qaib quaj zom zaws xwb, tab sis mas tias yog tsiaj loj xwb no ces yeej tsis mus xauj li na. Kauv los ces, hnub no ces kauv los ces txais kauv ces muaj ceem tas tas kiag. Tseem deb na, tseem deb zog na. Ze tiag. Xa tsis raug ces chim no ces rov vos dua. Hnub no ces muaj ceem tas tas kiag. Dhia qhov no puag nrad tseem mus taug ntxiv seb puas raug lawm. Aub rov qab los tsa ib teg ces los txog qhov no ces cia li puag hauv tsag no tsis paub li. Aub los txog no ces aub cia li nuam yaj hauv xwb. Nws sab nws los pw. Txav los mam nrhiav kev lawm hauv. Los txog ntawd ces aub muab lees ces ya qhov no ces ntshe dua hauv tsag. Saib mus seb zoo li cas lawm. Laiv ib tug tsaug mus rau pem tsev lawm thiab ces tsa tus kauv no thiab peb kuj tseem taug tas zog no. Teb chaws no yeej muaj tsiaj kawg kiag. Xyov ntawm neb puas hneev na. Txhob mus ze ze nram koj thiab, mam li nrhiav kev lwm sab nrad tuaj. Ntxhav tiag tiag li, tsis paub ua cas li, chim no ces aub los txog no ces nram no puas muaj kev mas? Puas muaj kev mus hauv mas? Puas nrad tuaj los? Sim saib seb, sab no nqis lawm hauv seb zoo cas lawm, cov aub caum los txog qhov no ces pom hneev ntsiab ntsos dua hauv xwb ces hauv yog qab tsuas xwb. Tuaj nrad xauj seb zoo cas lawm. Nws los pw pem qub tsa laib pem xwb na. Peb sim mus nrhiav lawm ua qab tsuas seb zoo cas na. Nrhiav kev mus tso. Ces no ob yawg tuaj txog hauv qab tsuas hauv ntag na. Ncaj ncaj ntawm ko ntag, ncaj ncaj ntawm ko ntag los. Ntawm tsob ntoo ntoo no ne. Tsob niag ntoo uas zej kaum ntawv no ne. Nqis kiag ntawm zej kaum ntawv ntawm ko hauv ko ncaj ncaj ntawm ko ntag los. Cov auv vas hauv ko seb mas. Hauv qab tsuas. Qhov nqis kiag ntawm tsob zej kaum ntawv no los no hauv ko ne. Tob doog tsis paub xyov tsiaj rau twg ces sim mus nrhiav seb puas laib, tsis paub li lawm. Ub, yog qaib qus ya puag nrad thiab. Sav tias hnub no ib tug tsaug tab sis tus kauv ces ib dim, kauv los ncaj yog mus pha ces mus pha tua tsis tsaug. Muab pha diav nram qab tsuas lawm. Hnub no ces mam laib tus tsaug lawm. Tus kauv ces puag ta xauj xauj ces poob qab tsuas nram tes taw tag ces ua siab tsis aus. Auv muab tom ntuag tag li neb tua la. Ces quav iab ntag. Tag kis seb puas mam li cas ntxiv. Tab tom muab kuam ib pliag, ib pliag ces ci tawv tsaug ntag. Rau dej hlab kuam dawb paug no qab qab ntsis ces ci tawv tsaug ntxuag cawv mam li keb laub rau sawv daws saib ntag. Qhov no mas yog no tseem npaj ib co tom no yuav ci, ib co noog no thiab. Cov no ces ci los ntxuag cawv tam sim no, cawv muaj nrog ncig, txuj lom ces ntau li ntau. Tuaj lub teb chaws no ces tuaj thaum twg ces yeej hais qhov noj xwb ces yeej tsis tshaib tsis nqhis li. Tsaug, cov no ces yuav muab las thiab yuav muab ua kees thiab ua up thiab. Pab yog tuaj noj no ces noj kom kawg zog kiag. Kheeb nais nyob hauv no. Ces tom no ces tab tom npaum li ham cov tawv yuav muab coj ci. Ib pliag ntxuag cawv mas pom xwb xwb li ntag los ntxim qab tiag tiag. Kua txob xyab txob tib si peb. Kua txob xyab txob tib si. Tawv tsaug lawm. Tawv tsaug, xyov leej twg tsis tau noj ces tu siab lawm. Teb chaws no tuaj ces yeej tsis xiam lawm, peb cov thab ham ua hauj lwm ces khi pawg lug qab lawj rau xwb ntag. Peb yawg no ua hauj lwm tau zoo tas tas li hnub no. Qhov tuaj nag hmo xwb hnub no xwb ces twb noj txaus siab txaus ntsws kiag li ntag. Taws los qhuav tas tas kiag, qhov cub ces cig loj sim neej kiag thiab. Tom yuav ua quav iab, cov no quav iab tsaug muab las nqa mus tsev, cov no mas coj mus noj peb caug na. Pab kwv tij no ces tom peb tseg tsis tau, ib co yawg tuaj puag Loob Xas tuaj, ib co yawg tuaj Doo tuaj los, tuaj Loob Xas tuaj, yawg tuaj Num Nais tuaj los zoo no tiag. Luam yeeb xwb los sib txeeb haus, cawv sib txeeb haus. Cawv tsaug ci qab tiag tiag. Ces no txhua tus ces haus cawv haus luam yeeb tas li. Peb mas peb tsis hais qhov li cas, peb hais qhov lom zem xwb na. Qab tshaj plaws kiag. Cawv tsaug, qab tiag tiag. Leej twg tsis kawg laj hav zoov ces tsis paub na, cov hauj lwm no. Peb ces yeej muaj cawv nrog ncig ces yeej sib ceg nrog no ces no. Tais no mas yog ib tug me nyuam tsaug nyob hauv plab na, tais no na. Tshaj plaws tiag. Laij ib tug no yam tsis muaj kiag cov no cuaj lus kaum lus lawm. Nco ntxiv koob teeb ub no ces twb 12 lus kiag. Ua li no ntag tab sis thaum noj ces qab tiag tiag li. Kuv ntxuav tes ces kuv txheem duav. Qab tiag tiag. Txawm siav thiab tsis siav los kuv xav tias yeej kawg noj yam nkaus. Lauj kaub ov tom no thiab. Qab tiag. Yog no xob tau no txawm qab tiag tiag li. Npaj los yeej npaj cov riam ua ntse tshaj plaws. Ua puas twg a? Daim tawv xwb, yog ci tau tab tom haum, tab tom laiv laib tso. Yawg hluas no pais laij los ces kaum qaib. Hmo no ces noj laj xwm kaum qaib rau nej os. Kaum qaib ces yog tshaj plaws ntawd. Laij ib tug kaum qaib, laij ib tug nas txheeb, laij ib tug mab. Yog no ces yeej xoom khuav na, yog xuas veej tua lawv kaum qaib hmo ntuj na, yog no na twb tsis yog xuas phom dab tsi lawm, veej. Yeej yog, yeej mus pw. Kuv muab caum kom nws tw kev koj mam tuaj. Nws kuv kuv kab pom kiag, kab pom kiag. Yog tus ncaj tus tib teg nws ua hwj. Peb ces xub no muab hais tag kis no tseem mam ntxiv thiab os, hmo no laib li no thiab ces. Kev tuaj mus yos ua si rau roob Phu Xev zaum ob zaum no ces tej zaum yuav los xaus li no na. Peb tuaj tau ntau hnub lawm thiab ces kuj ho ua nim no tsa ob peb tug kauv thiab ob peb tug npua los kuj los tsis ncaj ces dhia dim tag thiab ces laib ob peb tug tsaug lauj, laib ob peb tug kaum qaib lauj, mab lauj li nej pom ntawd xwb. Ces kev faib nqaij thiab ces kuv tsis thaij vim tias koj ua kuv ua los sawv daws yeej ua ib yam nkaus xwb na, ces tej ntawd tsis thaij lawm. Ho muaj tej yam mus rau tej aub pha lauj, tej riam tej phom tej los yuav tsis thaij vim tias tej no tej nom tswv tsis nyiam ces kuv yuav tsis thaij na. Ces kab tias muaj xaus li no xwb tso, lwm zaus yog muaj sij hawm rov qab tuaj no los mam thaij rau sawv daws saib dua na. Ces daim no ces tias muab los xaus li no.